Shvngbe svng pàmvrà dèni rá tiqkvt tāshvlv́m gvray mòngkà nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 15 ciq kèní 18 ciq høq rølv́m íe. Vkàngpè Yesu dvkv́mkà angí angmaq svng namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bǿnøng. Kv́m nø tiqløp løpshì gǿ nø gø̀nshaq chutchv́ng lúne. Mvkv́m gǿ mv̀ng nø kàngé we vhǿmlv́m íe. Vrá kv́m vsvng rì svng nø shálv́m mvshv́r pvrá yadv́ng pv̀nni cv̀n lú ngòe. Angmaqí nø ngà bø̀ng kèní cángrì lung bǿòe. Dvgá pv̀nkà angshv́r gø angmaq shø̀n lunge. Bø̀ svng angmaqí zø̀ mò nìgø shìrā pà mvtøq pvla tiqpv̀npv̀n angmaqí aq vdu nìgø angmaq kadø gø mø̀í lung. Vrá zarì mvdv̀m angmaq warhapshì kvt nø zarì ban lunge a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mí gvray mòngsvròng leq lúnnøng shvngbe svng oqà.